Cidamna Hauhna page pan hong muak leuleu ngei maw? Kei ka min pen Dr. Man Nem Dim hi in, tuni in ah hih video sungah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, ei mi sungah maw, tu laitaka i buaipih mahmah numei tampi, nupi tampite i buaipih mahmah maivun tawh kisai ah, mainuhte a hanga maisia in ah hong gen mah, hong dong tampi tak om ahih cianga, tuate a dinga hih steroid a cih maw, mai a dinga, maivun a dinga a hoih lo suak ve maw, tua mainuh tampi tak, Sente hi ta leh, Thainte hi ta leh, in tampi tak hong bawl ta ahih cianga maw, tuate i zatna hanga a lauhuaina mate, in tua hong gen nuam hi ing. In ah, tampi tak en dong in ah, ken zong hih ka page ah ten zel e maw, mainuh a zathuai lote cih dan a ka ten cianga, bang hang zathuai lo hiam cih hong kidong mun ahih cianga, i tel theih nadinga a kicinga maw, video a hong bawl ding ka cih pen tun, hong bawl man pan suak ing ei maw. In ah, hih video na ngai lecin ah, hih mainuh, bangte steroid pai hi a, mainuh, a hoih le a hoih lo mate, zat det dinga a hoih le a hoih lo pen, i khentel theih nadinga zong maw, tuate hong gen ni hi. In ah hih steroid i a hoih lohna, tua khit ciang bangte sungah mainuh i zat loh dingte, steroid a pai mainuh pawlkhat zatui sai-a zong a kizuak ngiat maw, steroid mainuh om in ah, tua zatui sai-ate pawlkhat zong i zat loh ding om, tua khit ciang hih mainuh skin care ci-in ah, i maivun hoih nadinga a kizuak pawlkhat maw, tun agent te khong zong zuak ta e maw, in tua steroid a pai mainuh pawlkhat koici zathuai lo cih thute le hih steroid a pai mainuh i zat cianga i vun ah bang dana kikhelna, a lauhuaina piangsak hiam cihte maw, a kicinga maw, hih video sungah i hong kei i kan zawh tantan i tel baih nadingin ah tua tawm hong gen ning maw. In ah, hih ka video bel, hih edit man nawn lo ka hih cianga hih live, i thugen dana mate, edit nawn lo a, hih dana live en kawma maw, i takin hong gen ning maw. In ah hih steroid i cih cianga pen ei, a hoihna tampi tak om e maw, steroid pen zatui ngiat a kisuda zong om, tua khit cianga hih a tangnek khawnga zong om, tua ciang mainuh a ding khawnga, vun nuh ding khawng zong kizang e maw. In steroid pen, tamzaw vun a dinga a kinuh cianga pen hih eczema i cih e, hih cikeu lua maw, cikeu lua in tua dante a dinga a tamzaw kizang hi e maw. In steroid pen a taktak mainuh khawnga, hih maivun, cithak khawng a hoih pak nading, maivun a hoih pak nading, tangsiat a hoih pak nading ci a dinga a kizang thei lo, a kizang lo ding e taktak maw. In siavuante i letmat pek tawh, i zat a le zong siavuante letmat tawh, zang ding in ah, amah a zat hun ding khat bek om e, tun gentehna a tanga i nek a le zong, i nek hun ding, kal nih i nek le kal nih cih dan bek a dam a kin ding hi in ah, nek det dinga a hoih lo zatui khat hi cih tua hong gen nuam ing e. In steroid pen a siavuanten hoih ta natna tawh kituak a hong zang thei le kizang thei mah maw, tua kizang leng bel a hoihna tampi tak om ta mah banga, a hoih, ei le ei a thei lo pi a i mawk zat a maw, i zat det, i zat det le maw, i pumpi ah lauhuaina tampi piangsak hi cih tua hong gen nuam phapha ing. A tamzaw in hih maidup ding le tangsiat hoih mahmah ei ci a tu laitak kigen kei ve maw. In amah i nuh laitak steroid i, amah i hoihna khat ah bang hiam cih le hih i mai ah a vun, bang a, inflammation ci-in ah hih natna lungno hanga i ta zonga i, natna hanga ci mai ni, i maivun khawng a bawk, tangsiat khawng a bawk a zong maidup cihte khawng pen aman i tua steroid in ah, kiamsak pak e. Ci mah ni, noptuamsak pak thei mah e maw. Noptuamsak pak in a yang steroid pen na zat, na zat, na zat, nangmah thu na zat det kei, sawt veipi na zat le tua steroid bang ci kik hiam cih le tua pen i mai tua, gentehna i maidup a ding bang i zat bang hi le tua nuhnuh lecin pen i maivun pasak e maw. Tua i maivun ei pau le ne suak lo dia, sawtsat ciang ne in ah, tua khit ciang i mai en tua pen, a thagui bang dawk kei in hong kang selhselh, hong kang dekdek teng pen en tua pen i maivun hoih in a hoih lua sak kha e maw. Tua pen taktak a steroid i a side effect ci a hoih lohna hi. Tua hi in ah tuate damdam a ngom ding maw, na maivun pa ding in ah na thagui neu khawng hong dawk selsel ding e maw, hong dawk ding in tua khit ciang a bang ngom ding hiam cih le i maivun pen a kang delhdelh suai na min na maivun ngek sia hoih siang ci kei ding maw, a cil teng tua khit ciang a i maivun a bang ci ding hiam cih le mulnel khawng po, hong po dia sawtsawt cia, tua ciang i zat a sawtsawt le pawlkhatte bang hi le a kilem lo pahte bang hi zenzen le bang ci ding hiam cih le phua le tamzaw in hong gen bel phual mang in ah e, i tangsiat dan a kang tilhtalh ahih kei leh a san khawng po mang in ah, tua khit ciang thak sa uh e maw, thak lua za san i nuh khak dan a i mai thak mang in ah sa mang hi ci maw. Tua pan a damdam a tuate ung so nia nuai in ah, pawlkhatte hi leh pen a maidup pen ung suak kik in tua a zat ma sang zong a maidup pen ung nasia mahmah zaw hi ci khat maw, tua ung nasia mahmah ding hi ci tua. Tua i ca tamzaw in pen hi steroid pen khawl lian leu cin gentehna kha khat kha nih zang maw, kha khat kha nih zang in na khawl lian a le maw, tua pen den a ka cih dan na maidup teng nasia ding, na maiphol pen nasia mahmah ding ca. Tua na zat kik zel le lah tua a steroid in ah tua teng nop tuamsak leuleu in nang tua pen a hoih mah sa leuleu in tua dan a na mai pen na theih loh kal a tua sia in gen zatui suai dan suak ve gentehna, zatui khawng, mui a si cih kham theih guih theih i suai ciang a pen, amah lo a piang nawn lo ve, a hiang le i pumpi a ding a nene le cin zangzang le cin a na pumpi a siatna bek a piangsak hi. Tua pen i khawl ding zong haksa mahmah, tua dan lian hi. Steroid zong na maivun a nuh le cin na nuh laitak nop tuam lo i ciang nang hoih sa in ah na khawl lian ciang sia a hiang nang tua a siat ciang na luih ding deih zel ciang nuh kha zel a hiang tua pen a kum a sawt tektek le a sia lam ah maw, zatui i suai dan mah bang a, a sia lam ah a hong pai tektek ding hi ci maw. In pawlkhat bangin ken ka zat zawh kum khat kum nih sawt e ci hi mah, kum khat kum nih na zat sung teng hoihhoih ding. In pawlkhatte hi le pen khawl vat le cin tua ka cih dan a ong sia ding hi. Tua i ca steroid pa mai nuh limlimte i zat vet loh ding mah in. Tua i ciang a den ciang zong steroid pa mai nuh i cih ca zatui sai ah pawlkhat in Betnovate, Tenovate cih dante pawl le tua dante pawl zong, i zatui saite nong pia thei ziau e maw. Tua dan hin a man tawh zong lak ni ngei maw. In ah tua dan steroid pa limlim pen i zat khak loh ding hin. Tu laitak a i a poi mahmah pen bang hiam cih le hi Sen le Thaite bawl mainuh pawlkhat e. Tua mainuh sungah amau i mainuh i cih ciang a i skin care ci ni maw, Mangpau ah hi in ah van khat i bawl ding ciang mi a ding a a sia lo a bawl ding e maw. Mi a ding a, a sia a, a hoih ding a kibawl ding hi. Tua hin mi a ding a siatna a bawl a le tun i hi mainuh pawlkhat bang hi FDA ci in ah, kumpite i theih, kumpite lam pan hi mipi a ding zathuai maw zathuai lo ci a sitna min pawlkhat in tua khong sum pia ziau in FDA pa khempeuh zong uphuai nawn lo e, pawlkhat in sum a pia ziau e, tu hun ciang sum pia ziau in ah FDA ten zong sit nawn lo ci dan maw. In hi mainuh pawlkhat pen tua ka ci steroid a ong, bang a steroid hi Sen le Thai lam pan ong lutte hi e diak a, tua steroid kha uh e maw, kihelsak uh e maw, tua sungah steroid pa in ah. Tua hin tua pen na nuh ca den a ka cih dan teng ong piang ding e maw. Tua i ciang a tuate peuhmah pen tangsiat ahih le zong a nop tuam vat hi e, a nop tuam vat kha khat kha nih ong nop tuam ding, yang zangzang le cin den a ka cih dan a ong suk tektek ding hi cih khat maw. Tua ong gen nuam phapha hi in kong deihsakna tawh kong gen hi maw. Hi pen in ah, i zat nuam tantan le kuaman ong kham lo maw, ei thu maw, na khempeuh ei thu hi. I tuak ding ciang, i tuah ding ciang a ei tuah ding takin kei pen siavuan khat ka hihna tawh ken, hi ei mi sungah kilimzat luai ciang a maw, deihsakna tawh hi vun siavuante gen ngiat maw, tuate gen ngiat kan in ah kong gen hi maw. Tua khat ong gen nuam hi in ah, tua le hi steroid pa le pa lo mainuhte koi ci theih ding cih le kei theihna ciang a amah hi mainuh khat hoih le hoih lo cih pen i tel ding ciang ngai maw. Mainuh tun tua a hoihte hi le pen i, hi mainuh sungah gentehna mai cream bang hi leh mate, hi cream moisturizer hi ding, moisturizer kici tua sungah bang pa ingredients ci e maw, a pate ki-at ding e. Tua khit ciang a bang maivun na ma ding a ci om e maw. In ah skin care mainuh brand quality a nei khat pen in ah maivun gentehna maivun pen nam tuamtuam om e, mai keu a ding thoh ding uh, tua khit ciang sensitive skin cin mai kilempih nei lote a ding thoh ding uh, tua khit ciang normal skin cin mai a keu la hi lo, a nel lua la hi lo, pongmante a ding thoh ding uh, tua ciang a nel tangsiat neite a ding thoh ding uh hi. Tua dan a ai kei le maivun nam khempeuh i zat theih cih dan a amau bang vai, sorry, bang maivun nam in zat theih hiam cih pen ong at hamtang ding uh hi. Tua ciang ingredients mate bang pa hiam, bang maivun nam i te zat theih hiam mate. Tua khit ciang a nam khat bek tawh a vekpi a hoih cih bang om ngei lo maw. Tua ciang a tua khat zong i theih ding in ah nam khat bek tawh tangsiat la hoih, maidup la hoih, tua khit ciang a mainel la hoih ahi zong, maikeu la hoih ahi zong cih bang om ngei lo maw. Tua hi in ah nam khat bek tawh all in one kici tua tawh a hoih om ngei lo hi, ban khat limlim. Tua ciang a tua dan a amau nam tuamtuam ong thoh ding uh hi. Tua khit ciang amau bang hiam cih i theih ding khat a online pan bek a ong zuak ngei lo ding uh hi. Maivun official counter, official store kici in ah amau i a brand ngiat a tazeih uh tawh mate hi store saipite a pai leu cin gentehna L'Oreal bang hi le L'Oreal counter nei ding uh maw. Tua khit ciang a Kei bang hi le Corsex te zang, Korea brand te Corsex ten counter dan ong nei ding uh, tua dan ama i van ong koih ding uh, store saipi te ong kizuak ngiat ding hi. In maivun quality, hi skin care maw, quality nei lo te hi le pen a tamzaw pen store sai khawng a, a neuneu te a, a lei ci mai ni, ei khawng no, ei Tedim lam khawng le sai neu cih dan khawng a amau hoihsan a lei mawk uh, tua dan bel ten thei mah un a, ka cihnopna store saipi a minthang saipi ten a tua dan a, tua maivun a hoih, mainu a hoih lo te peuhmah koih lo ding hi, tua khat kong gen nopna maw. Tua hi ciang store saipi a kizuak ngiat te i lei ding in, store saipi tua quality nei brand te zong pen online ah amau zuak mah uh, online a zuak ham a online bekbek a zuak lo ding, online a zuak vua le bang a ding hoih, bang a ding hoih ei zong tua ciang a ama i bang a, a store sai a zong a zuakna ong lak ding hi. Ei ciang van khat peuhpeuh pen online bek a kizuak a le maw, a tamzaw hoih lo. Tua i theih ding maw. Tua khit ciang a nihna agent tawh a kizuak limlim a le maw, agent i cih ciang mi khat in lei beh in a, aman a kilei beh vive bel hi mah e, a yang amau agent kici ngiat un bang a, sai la hong se lo in a online vive pan a, mi khat bek in zuak ziau. Tua dan limlim te pen MLM i cih multi level marketing ci in a, a sensen a amau a met a ne suksuk in a, a van man pek 10 bek, dollar pek 10 bek a mat le pek 20 bek a ten in a met pen amau ne suksuk maw. Tua dan agent i zuak maw limlim le online pan bek a kizuak limlim van te hoih lo hi ci, tua khat ong gen nuam ing e. Tua hi ciang a hi brand hi kei gen nuh ding a hoih hi ci kong tente pen kong deihsak man a maw, ken van zuak lo e maw, van zuak lo in quality nei official store, amau company ngiat tha, company uh hoih ci ni, amau a minsiat ding uh a deih lo hi tua dan brand ten. Tua hi in a tua dan online bek a zuak lo, official store ngiat saipi te a zuak ngiat maw, tua a hoih te maw, tua te kong pho sia maw, hi Corsex cih dan, Anua, ahi zong Cerafi, Cetaphil, US brand te. Tua kei kong gente lak pan hi le pen seihchah huai mahmah hi cih khat maw. In hite tung pan zong ken sum pek khat zong ngah lo, cawnya man zong ngah lo maw, hi pen kong deihsak man a ken ka na khat e maw kong gen hi. Tua hi ciang tu laitak a, tua le a hoih lo te bang hi ding, a hoih lo te ciang a, dana ka mangngilh kha expiry date ci in a bang hun a a ni bei ding cih zong van khat limlim a expiry date om ahi ve. In expiry date la ki-at mel lo mate, van hoih lo te ciang a bang a a ni bei ding cih la ki-at lo, bang gam bawl cih la ki-at lo. Tua khit ciang a store saipi te zong le cun zong om lo ding maw. Om lo ding. Tua ciang i van khat hoih maw hoih lo ci Google khawng ah, internet tung pan a zong le hang zong, Facebook tung a bel kimawh kicawnya kua pen Facebook tung zong le hang zong kimu khol lo e, tua amau hi store quality nei lo te maw, a thu kitel zo lo. Tua ciang a a bung tung a zong bang pa hiam ci hoih tak a a sitset lo, bang maivun nam i zat ding hiam cih zong a sitset lo in Sen lai le Thaing lai khawng e, tua dan a Mang lai tu zong ong at mel lo ding a, Mang lai a sunsun vua le i bang a, foundation ci ziau in, cream khawng ci ziau in, beauty cream khawng ci ziau in, a tua beauty cream bang pa cih la om lo mate, bang maivun namte i zat ding cih la om lo. Tua dan limlim, tua dan Sen lai khawng tawh ki-atna le Mang lai tawh hoih ta ki-at sitset lo maw. Tua ahih le pen steroid a pa, a quality nei lo maw, maivun a ding a hoih lo mainuh te hi zaw hi cih khat tua gen nuam ing e. In tu laitak a angsiat hoih i cih pen bang tua mah ken a thei hi lo in a, khat in ka mai ka nuh le sia luai ciah a zat huai diam a cih ciang a, a zat hi hang ai diam ci hi mah ei ci, tua ciang a ken zong ka theih ciang a, tua dan a ong share khia hi pan maw. Tua hi in i theih khit ciang a thu pen nam nih om e maw, i theih a thu thei lo, amau zong a hoihna a hoih lohna thei lo a, i zuak khak zong om thei. A hoih le hoih lohna thei napi in a sum mate, dena i cih hoih pak aih ciang maw, steroid a pa mainuh limlim pen e, hoih pak aih ciang tua a hoih pak teng hang a, ken hoih ka zat le hoih aih ciang ka zuak ci teitei in a, a theite thugen ci ni mate, i vun siavuante thugen ai ve, kei zong tun kong gen pen kei theih tawmna hi lo maw, vun siavuan a gen ngiatte i thugen kong gen sawn hi in a, tua a thei ngiatte i kong hop sawn ai ve. Tua i ciang i theih nai loh pen mawhna hi lo a ci kai ve. I theihpi peuh i zuak a level hi pen mi a ding a maw, en sum bek en luai in a mi a ding a siatna a bawl hi ta i ciang tua pen kei bang hi ei Pasian upna, ei Christian te a ding a i upna tawh zong kituaksa vet lo e maw. Tua i ciang a sipuai pen sum pen kizong thei lua hi. A yang sum i zong le zong mi a ding phattuamna a pia, mi a ding a hoih mate, tua pen kan ding, i theih kei a le kan ding, i theihpi peuh i zuak tantan le bel Tua bel ei le Pasian kikal ci ni maw, tua hi na a zang dingte zong tua dan mah na khat peuhpeuh i zat ding ciangah a theite a i kan kul e maw in, pawlkhat bangin ahileh, a zuakten la hoih ci e, hih siavuan nung la hoih lo ci e, cih dana ci-in ah i gennopna a pen tel vun siavuante gen man zaw ding maw, a zuakte gen man zaw ding maw cih pen thu ngaihsun thei khat hi lehang a thei, a vun siavuan a theite gen pen, kei bang hileh la man sa zaw ding e maw. Tua hi tua i ca kei zong tun mi khempeuh in hoih, hoih a cih khempeuh kizang ngam lo e maw in a thei ngiat a vun siavuante, tua dana a thei mate lai. Ci mai ni Manglai a thei, Mangpau viva thu YouTube a tampi tak om hi Manglai thei lehang. Tua dante zaw kingai thei e maw. Tua i cianga hi na i Manglai a thei lehang pen a hoih mahmahna pilna tampi tak cidamna thu maw. Leitung bup Mangpau tawh thu a gen siavuan khempeuh i pilna pen a kingai thei na hi hi. Tua i cianga hite pen a gennopna i theihpipi ahi a le zong a hoih lohna i thei a le tua pen i khawl theih ding sum bekbek i cih loh ding cih khat zong maw. In hi bel kei i Pasian thu um khat i hihna tawh hoih ka sakna ka gen hi maw. Tua in ah sau pian deuhdeuh in ah in tua i cianga maivun, tua steroid ina khat a pate i zat cianga pen maw, koi kikhawl dena ka cih nan khawl pak lehang pen banga ung sia kik ahih cianga tua hun cianga pen i lungket lo dingin ah, va nuh kik lo ding mah a hoih penpen pen bang hiam cih leh tua steroid pa maivun, na mai a siat mahmah le maw, na mai a siat luat ma a na theih bai a le, hi skin care, tua ka gen hi Centella Mingkhua Yut tawh kibawl ci ni maw, sakol kha khap namdan tua khong tawh kibawl skin care mainuh, a nam pa lo theithei moisturizer, a nam le khala pa lo theithei moisturizer khong, serum tua dan khong tawh nuh lehang maw, damdam a nop dam thei mah e maw. A hiang sawt vei steroid na nuh zawh a kum a sawt luat a leng dam hak ding maw, tua khat hin i sawt vei zang lo nai lo a sia cil pan ahih leh bel skin care khong tawh nop tuam kik thei tua i ca a zinzan a nop a na siat luat a le phual mang bawk mang gawp ahih leh pen, pawlkhat bang hi leh amah i maivun a phual gawp cianga en thakin ah i khutcin khong tawh kui ahi zong tua dan hi ciang natna lungno maw, fungal mu ci ni maw, tua dan natna lungno khong om in i mai khong thakin natna lungno khong hanga phual taktak in la huai cianga vun siavuan tawh ngiat tawh i kilah ding maw. A na siat luat kei le skin care a nam pa lo theithei, a khauh lo theithei moisturizer zang dingin ah sun cream zang hamtang ding maw. Sun cream pen in ah maidup pen nop tuamsak ei maw. Tua hi in ah i maivun tawh kituak sun cream zang dingin ah a na siat mahmah le vun siavuan ngiat tawh kilak ding hi hang ei maw. Tua khat hong gen nuam ing ei. In tua hin steroid a pa mainuh pawlkhat pen, i bangteng hiam cih leh Betnovate, Tenovate cih dan maw, tua i zatui sai-a kizuakte tua ciang tu laitak Malaysia minthang hi Skin Shine, Skin Shine cin maidup a dinga kizang tuate khong zong pen, i hoih maidup a dia vun siavuante tawh hoih taka i zat ding hi. Ei le ei a i mawk zat loh ding maw. Ei le ei a i, amah a tawm, a tam penpen steroid hi ta le tua maidup a ding a kizang i Skin Light Cream cihte sunga bang pa hiam cih leh hydroquinone le tretinoin cin ah, banga hi maidup a dinga pa hi steroid zong pa maw. Tua maidup a dinga vun siavuante bek tawh kizang ahi ve. A tam penpen kal giat kha nih val zang lo ding ahi hi in ah i nuh dan ding zong vun siavuanten gen ding ken zong thei lo maw, bang hang cih leh vun siavuanten thei e mah in nuh dan ding om e maw. Ei vun siavuan ngiat tawh tua i kilah kul e maw, tua i cianga ei le ei a maw, i zatui sai khawng Tenovate, Betnovate ahi zong tua ka cih Skin Light Cream, India bang hi leh Skin Light Cream, mate Skin Shine Cream ahi zong tua Kojic acid cin ah tua maidup a dia kizang mah hi. Tua Malaysia store sai ngiat ah kizuak ciang khat in hong dong in ah pa ngiau hi na maw. Tua sungah zong hydroquinone le kojic acid khawng pa in tua zong sawt veipi zat dinga a hoih lo mah maw. Tua hin tuate pen ei le ei a i mawk zat loh ding hi na. Tua kei i ka Facebook page ah kong ten, pongman a kizang thei maidup a kipan cilte a dinga pen bel niacinamide cih dan mah, vitamin C, zinc a pa, licorice cih dan, glycolic acid cih dan, tua dan a pa serum te kinuh thei kizang thei e maw, tuate bel a kipan cilte. In tua ciang a thupi penpen sunscreen zang sun ciang, sun ka cih cianga zingsang na vak khiat ding ciang hi pah e maw, sun kim hi lo khat in hong dongin sun na cih cianga, zingsang a ka nuh a ngah dia ci, zing sun ka cih cianga khuavak hun sung maw, zingsang vak khia ding na hih le tua kinuh, minute 20 kisap na paikhiat ma, minute 20 kisap a sunscreen nuh ding ina, tua tawpna foundation makeup khawng in zat le zang thei cih dan e maw in, zana bel phiat khia hamtang ding, zana sunscreen nuh kul lo maw. Tua hi in a zenzen a na tinte i cih i maidup maivupte na sia lua mahmah ahih leh bang cih ding hiam cih leh vun sia vun ngiat tawh i kilah kul ding hi. Ai dana ka cih, steroid pa mainuhte hanga a na siat luat a le zong vun sia vuan tawh kilak ding maw. Tua khit ciang hi i maidupte a na siat luat le i tangsiat khawng zong bangbang zang ta leng dam thei lo, na sia lua hi le vun sia vuan tawh kilak ni maw in, a tamzaw in a ei le en, ei lam a pen vun sia vuan tawh kilak ding kithupi kisa kha lo e maw. Natna gil khawng i neih ciang beka, ei pen hi tomato khawng tawh kilak ding ina, tua hi vun sia vuante pen en ei camai le ei lama kithupi ngaihsut kha lo e maw. Tua i ca hi maidup cih khawng, tangsiat na sia lua cih khawng, cithak cih ta pawl maw, a dam thei lote pen vun sia vuan tawh kilak un ni maw. Vun sia vuan tawh kilak le hang dana i ci amau a nuhteng ung pe ding, putasi kisap le hi natna thahna lung, natna lungno thahna putasi khawng pe ding ina, tua, tangsiat pite khawng bang pen amau ung nuhsak ding maw, a nuh khawng pen zatui nek ding pe ding in tua hoih pah ding hi. Tua ca vun sia vuan a thuk uh mah hi, vun sia vuan ngiat tawh kilah thei hi cih khat maw. In ei le ei a, lungkham in i ut teng zang kawikawi in tua i leina zong sum tampi bei maw. I na siat mahmah ci i pai sanga tua i a na siat luat ma a i kilah pen hoih zaw e maw. Tamzaw in tua ka cih dana steroid a pa mainuhte i zut khak cianga, oi, hi kilem lo, mai phawl cin khawl, tua ca mai dup taktak ca khawl, a khawl ca mai thak gawp sa gawp phawl taktak ai ca nuh kha zel maw. Tua pe i nuh kik, i khawl a le i nuh kik nawn vet lo a, vun sia vuante tua i kilah ding. Video kik ka bang gen nuam ka hiam cih leh hi steroid hanga, a hoih lohnate maw, a kiam nadinga bangci hih ding, tua khit cianga, bangteng kinuh thei cih maw, tawmcik a, a kicingin, video kikah maw, a tomin hong gen kik ni ngei maw le.